Croeso chi yma i'r Gell ar ddydd Gwener. Mae'n braf gael eich cwmni chi a dwi'n gobeithio bod yr wythnos wedi bod yn dda i chi. Diwrnod o'r blaen mi o'n i'n gyrru'n nghar yn ôl adref o'r de. Rwan pa fydd rhywun arall yn gyrru, dwi'n hoffi gwylio'r wlad a sylwi'r wlad o'n amgylch. Ond pan dwi yn sedd y gyrrwr, dwi'n trio cadw yn llygyd ar y lôn o'n blaen. Felly dwi'n fwy tebygol o sylwi ar y ceir sydd yn gyrru. Mi fyddai weithiau yn chwarae gêm wrth edrych ar lythrennau ar rhifau'r ceir yma. Gweld os oes nhw'n cyfateb i rhywbeth, neu ryw un dwi'n nabod. Enghraifft, os fydd na Gair yn cynnwys lythrennau i MJ. Dwi'n meddwl yn syth am dad, Enaf Morris Job. Ond weithiau mi fydd na Gair gwahanol yn ymddangos. Un anarferol, a dyna ddigwyddodd y tro hwn. Dwi'n reit da am adnabod bathodynau ceir erbyn hyn, a mi nes i nabod y bathodyn yma. Aston Martin oedd o. Aston Martin Vantage. Rwan, dwi'n i ddim os oes gennych chi unrhyw ddiddordeb mewn ceir. Tydw i ddim yn gwylio rhaglen deledu Top Gear, ond mae Aston Martin yn gar enwog yn tydi. Bethau i James Bond i ddewis iddo hun yn y ffilm Goldfinger. Mae'r car wedi cael ei gysylltu efo bywyd moethus, bywyd cyflym anturus, bywyd pobl gyfoethog. Ac y wir, ydych chi'n gorfod bod yn gyfoethog i gael un o'r rhain. Mae'r Aston Martin Vantage er enghraifft yn costio dros 124 o filoedd o bunnoedd, a hynny heb sôn am yr ychwanegiadau ydych chi'n gallu gael iddo fo. Ac os am fynd yn gyflym, wel, yn ôl y cwmni mae'r car hwn yn gallu cyrraedd 195 o filltiroedd yr awr. A dyna be ydy car cyflym yn de. Ond, tydi cyfraith y wlad hon ddim yn caniatáu i chi yrru'n gynt na 70 milltir yr awr. Be di'r pwynt felly prynu car sy'n gallu cyrraedd cyflymdra heb bod ymhell iawn o deirgwaith ar hyn y cewch chi i yrru yn gyfreithlon? Wrth gwrs, mi fedrwch chi fynd draw i drac rasio fel Silverstone neu Brands Hatch a cael gweld pa mor gyflym yn mynd a profi'r excitement mae'n siŵr o fynd y gyflym, ond yn gyffredinol. Ond ryw chydig bach o wastraff ydy cael car efo'r fath beiriant i'w yrru. Yn enwedig mewn pentref fel Penrhyn Deidreth, lle gweles i'r Aston Martin. Mae braidd fel prynu ffwrn top of the range a chithau ond yn ei ddefnyddio i ferwi wy. A pwy sydd ddigon gwirion i wneud rhywbeth fel yna? Ond aroswch fe wneud. Ond i dydyn ni'n gallu bod yr un mor wirion. Ni sy'n credu'n yr arglwydd Iesu Grist fel yn gwaredwr. Gadwch i mi egluro. Pa fath o waredwr ydy Iesu Grist? Mae'r llythyr at yr Hebreaid yn deud wrthon ni, mae ef hefyd yn gallu achub hyd yr eithaf y rhai sy'n agosau at Dduw trwyddo. Ydyn ni'n sylweddoli be mae hyn yn ei olygu, ac o'i roi mewn ffordd hynod o amrwd, ydyn ni'n cymryd mantes o'r arglwydd Iesu, a'r cyfan mae'n ei gynnig i ni. Cymrwch chi eiriau enwog o, dewch ata fi bawb sy'n flaenedig ac yn llwythog ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Ydyn ni'n manteisio ar y gorffwys mae'n ei gynnig i ni. Dwi'n ame, hyd yn oed wedyn i ddod ato, y bod ni'n dal i gario yn llwyth. Llwyth y bryderon wrth feddwl am y dyfodol. Ond mae Iesu wedi dweud, mae fi yw'r drws os daw rhywun i mewn trwy fi caiff ei gadw'n ddiogel. Ac eto, yr wy fi yn rhoi bywyd tragwyddol iddynt, nid ant byth i ddistryw ac ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Ond da ni dal i gario'n llwyth o bryderon. Da ni'n cario'n llwyth o eogrwydd. Pa mae Iesu hun wedi dweud gyda'r awdurdod roddon i feddu fel Duw i fod o wedi dod i dalu pris ein dyled. Oedd o'n gallu deud wrth y claf o'r parlus, cod dy galon fy mab, mae ddeuwyd dy bechodau. Ac am y bechadures olchod draed Iesu gyda'i dagref e ddywedodd, mae ei phechodau cynifer ydynt wedi ei maddau.
Mae Paul, yr un oedd wedi cytuno i ladd Steffan yn gallu deud, am yn bod ni wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd y mae gennym heddwch a Duw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Ydyn ni'n parhau i gario neu ogrwydd, neu ydyn ni'n ei gymryd at y groes a'i adael o fanno a phrofi'r heddwch mae Duw yn ei gynnig. Ydyn ni'n parhau i gario llwyth yn amheuon, fel Pedr, yn ceisio cerdded ar y môr ond yn gweld y tonau a chlywed a gwynt ac yn ofni fod o'n dechrau suddo. Ond daw Crist ato ni fel y doth ato ef a deud, ti o ychydig ffydd, pam y petrisaist? Be sydd ei angen arno ni ydy cael golwg ar yr un sy'n gallu achub hyd yr eithaf ac sy'n fyw bob amser i eiriol trosom. Mae'r Apostol Paul yn ei weddiau dros Gristnogion Ephesus yn rhoi rhywfaint o olwg arno ni ar yr hyn dyn ni angen i weld. Gwrandewch ar y weddi hon o benod gyntaf i lythyr at Gristnogion Ephesus. Bydded iddo oleuo llygaid eich deall, a'ch dwy'n i wybod beth yw'r gobaith sydd yn ymhlyg yn ei alwad, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei roi i chi ymhlith y saint, a beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd ganddo ond plaid ni sy'n credu, y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod eistedd ar ei ddehelaw yn y nefolion leoedd. Mae'r grym gyfododd Iesu o'r bedd ar waith o'n plaid ni, yno ni sy'n rhoi'n ffydd yn yr arglwydd. A dyma'r grym sy'n yn gwneud ni'n fwy na choncwerwyr, mor wan ydyn ni. Neu be am y weddi yn rhydedd benod yr un llythyr, bod i chi sydd â chariad yn wreiddyn y sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi i amgyffred ynghyd ar holl saint, beth yw lled a hyd a uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw ei fod i'w chlaw gwybodaeth. Fel arfer, mae cymryd mantes o rywun yn swnio'n anheg, ond os dim yn rhoi mwy o foddhad i'n harglwydd ni, na'n gweld ni o ganol yn gwendid, yn cymryd i wahoddiad o ddifri ac yn bwrw'n baich arno fo. Ac yn ein pryder, ein heogrwydd, ein amheuon, mi ddaw o ato ni a deud, digon i ti fy ngras i. Os oedd gyrrwr yr Aston Martin yn methu cymryd mantes o rym y car fedre deithio bron i 200 milltir yr awr, peidio ni a gwrthod gwneud yn fawr o'r bendithion sydd gan yn ceidwad ar yn cyfer ni. Gadwch chi ni weddio. Does eisiau'n bod, ac ofn, na chlais, na chlwy ar fennau tlawd, heb fod gan Iesu fwy. Anfeidrol fwy o werth sydd yn ei waed. Os trengiw naf, mi drengaf wrth ei draed. Arglwydd caniatau ni heddiw i sylweddoli'r cyfoeth sydd yn eiddo i ni yn yr arglwydd, a gad i ni drysori fo i'w chlaw pob dim. Amen. Wel, gobeithio bydd y penwythnos yn un braf. Os ydych chi eisiau ymunwch efo ni dydd Sul yng Capel y Ffynnon, pryd byddwn ni yn ystyried sut mae byw yng Nghanan heb droi yn Gananead. Ac wedyn, wrthos nesaf, os fydd yw'n caniatáu mi ddoi a chydig o Myfyrdod. Ewch, dan fendith. Tir hwn rhan dewi weddi, a ta ti y daw pob cnawd. Llyfr isel nis dirmygu, clywi o chynneidi ar tawd. Dydri garedd sy'n cofleidio'r ddeiarfaid. Dydri garedd sy'n cofleidio'r ddeiarfaid.
obeithio neu ogfyd. Dyma sylfaen holl obeithio neu ogfyd. Holl obeithio neu ogfyd. Hysbyswyd tom holl anghenion, cyn ei treiddi ger dyffrwn. Gwyddosgydd feddyliau'n halon, a chrwydraddau mynychon. O tos diriam